Pagui, Pastor Joaquín Yucaylla. Tukuy digna congregación kay sumak punlla shamushkamanta. Ñami listo kan, caballeros. Adonai ima kantankapaj kushikuywan. Dios solo pagui paykunapish ñami shamunkuna. Y pagui ninchik mushuq Jerusalén panikuna shamushkankichik a los tiempos wakinkuna riksishka panikuna. Wakinkunaka cuarentena imapi ashituwan wakllirishkankichik nachu. Gloria a Dios y apaga katinchik. Vamos, hermanas, con alegría. Mushuq Jerusalén Quitumanta. Kaypimi kan. Ari ari. Hatun Diosta alabangapak. Kay sumaq tarde. Domingo 28 de marzo, año 2021, watapi. Pagui, capital de los ecuatorianos manta shamurkankichik. Uyashun kay sumaq cantota. A través de redes sociales uyakukunatapish. Achka pagui ninchik kay sumaq tarde. Gloria a Jesús. Y cantamos con alegría, juntas, en esta maravillosa tarde. Sí, Señor. Gloria a Dios, makipi waqtanchik, pueblo del Señor. Kushikuywan, mushuq Jerusalén. Quito llaqtamanta. Kasasina cantaba. Gloria a Dios. He aquí, herencia de Jehová son los hijos. El justa estima el fruto de vientre, como saetas en manos del valiente. Así son los hijos habidos en la juventud. Mushuq Jerusalén, kushikuywan. Kay sumaq tarde cantanmi. Dedicado para la niña Alicia Saraí y Yapa Cepeda. Bendiciones a sus queridos padres, hermano Jaime, hermana Cristina, familia Illapa Cepeda. Kushikuywan, kushikuywan. Enseñar al hijo. bendiga.